Tala tuliloa, wale mawhailava ona toi lele maile Samoa Airways le na whaina isavili malolo sil malai valelo fitiu tamanua Amerika Samoa ile lua vaya so talwai. Ina uoso itua male malai ma whaina ilo na pito iluma ile pao le pao a fia le pea pea maisi vaenga na whaaleanga ino le waa. Ele isi na mau waisa soi fua vanga na le pase se totasi na manua matoe manuia. Ai ole valele le taimi nei wa amatai ngā ruenga la vea i peo nsau no le officer sili. Le sunga whaua o whatu Tanielu na o tātou silingia talwai. E malanga mai insinia mai kanata o le company na la tau whaafou o le valele. Peta inta uel pulengo mlai valele Amerika Samoa na o tātou silingia foi. O le valele sa whaia iai so enga le mafua angol wha le tonu. O le vaaliana whaatoa umalo na ngā ruenga whaafou e whaitau miliona. Lua mai aso tanu na toi wheanua ai oso i tua malmalai valele. Mwhaata whai lava a o whaia so enga alipulenga malmalai valele a Amerika Samoa. Wa wha mautino mai el tātou pāanga o le vaa ele mwhai na toi lele mai i Samoa ilo na tūlanga a fia o iai. Mga lulu e insinia po tangata poto whaaptoa mai kanata. E whaatino le lato ngā ruenga TALA whengai mo le saonga le mua tangata uma. Anisi utala. O lo whamalo sia mai pia whautuanga o le pulenga o fui mu. Mo le tunu e whaitete mai le whaatupuina o seafi. Talu e lua lava mu so o le motele. I le vai aso taluai. E pe o le mulen tupu mai samalai ulu le so valu au kurso le stonai. Ai vai aso mulmuliane aso sfulimo le stonai foi. Ai toe mu lava le vaenga lava le o savai. Mamana o mi aise ngā ruenga whaatino mo le tau fia o le nā afi mai le so solo. E se mai leisi fo e mule na tupu mai whale alupo, matali atu iai. O nā whaale tonu uma na whaatali se atu iai le au whai ngā ruenga mai upolu, i le whai ungol mai aso na tenei. O nā whaale tonu uma na whaatali se atu iai le au whai ngā ruenga mai upolu le whai ungol mai aso. E au fi ai fui mu e se fululua, o loli e lua, ma mea whai ngā ruenga e wha o ngā o le tāpenanga mo le wha moe moe, ma le au wha salalau. Sa toe wala au fo i le au whai ngā ruenga umalawa i sa la whai. Mo le ngā ruenga a o tali ai le taunu uatu susani atu upolu. Mo wha o ngā inei fo i le fesa, le mea poeata mai le ea bo le drone, e ilo le lei ai whanua ua a fia le afi, mo le anga i tonu iai o le au whai ngā ruenga peitai. O le ngā ruenga whai whaatasi a fui mu atu i upolu masawai. Lea na taunu umanui ai le whaamuta o le afi, tau fiofi mai le solo, i le whai ungol vai aso taluai. I le whai ungol vai aso na tenei, e pei o wha peona li putia, e le pulengo le ofisa fui mu. E se mai whaafonga i se vaengol fontanga le palemene le aso nafi mal tau sia inga. I totonu le vaeng wha upwhai, o lo o taita ia le malo i le taiminei, ia na minista ma sui minista. O te whai loa ia alo ia tuai le whaafonga mai e Samoa, ai mai se le au fia le nei palemene le nei tai au, to e whetu na inga uma o tō whinga o kapeneta. O nau tūlanga ua tūlei mai, o manatu ai, tātou te whetu na i muni au, i le me siri na tala whengai, i le nei taimi a uauli ai le se fulu masina, talu o na tūla i le whainga malo. O nau tūlanga fo i whasuia ingo i ungo whaamsinonga, o toi whetu na i ai le kapeneta e whapea. O whamaunia mai le aso lus fuluono me luafe lus fuluono. E whailonga lo ia ma le tōwhia o le fionga ia Honorable Muripola ana Rosa Ale Murio. E na te tau aveina le tofi sui pale mia se ia mai a le neino foinga. Ina ua mai ai le whamau ese o le fionga ia Honorable Tuelupe wa au tele pa umurinuku o na semo o na whai unga al whamsinonga. O le so fo i leo tofi ai le fionga ia Honorable Te Apeato e vema minister ka peneta na te tau aveina le mtanga luenga le fono o fai tula fono ma le komisina o surfainga. O le so foi ua tofi ai le fionga ia tu ia pua fotongi le toa e vema sui minister i le mtanga luenga o le fono o fai tula fono ma le komisina o surfainga. O nisi o whetunga ina mtanga luenga whalapo tonga al malo. Mumua. Komisi o ngā luenga al malo pisasi
Le atu inatu le fionga sui palemia. Honorable Muripola Ana Rosa Ale Murio. O le komiti o le whaatulangana o totongi le malo o le atau ave lea e le fionga sui palemia. Honorable Muripola Ana Rosa Ale Murio. Tolu, ulenga o tina imu, mawhaawelawe tupa fosei fesa, le atau veina lea le fionga le minister o soifua malo loina. Honorable Va'awao Salu Lofpo. Fa la potonga o metau fale, Samoa Housing Corporation, la tu inatu le minister o ainga, mahanga sotai, Honorable Moifawo Julius Akui. Lima, no whaanga whaapitol toi fuata ino tupulanga talavau, Olo Manu Center, le atu inatu le fionga le minister o ainga mafsota inga, Honorable Moifawo Julius. Ono, Committee of Scholarship Committee, o le atu inatu le minister o aonga maanganu, Honorable Aiono Aleki Ekeloma. Fitu, pulenga le whaafoino casino mata longa whaitupe SS, Gambling Control Authority. La tu inatu le minister pisinisi malaman via Malaypa, Honorable Fata Ryan Schuster. Dalu Committee of Petpatinga TAP, la tu inatu le minister pisinisi malaman via Malaypa, Honorable Fata Ryan Schuster. Matafa yo ifo la fengai malparbia. Momua. Tanga luenga onga luenga fela wenga matina SS. MWTI. Lua, Pulenga Suavai, Samoa Water Authority. Tolu, Falabo Tonga Malosi, Tauletise, EPC. Fa, Pulenga Tawafu, Mataulanga, SPA. Lima, Falabo Tonga Tauvao, Samoa Shipping Corporation. Ono, Pulenga Taufela Wainga de la Wilele, LTA. Fitu, Company Va Samoa Marpifala, Sa. Palu, Pulenga Mlavalele, Airport Authority. Iva, Company Valele, El Samoa Waste. Oisim Tafayoi, Valele Savili, Civil Aviation. Fufuanga mo Pulenga no Fuanga Taulanga Puma, Mal Pacific Forum Line, PFL. O Minister Langolango mo le Palemia. O mua Honorable Moifawo Julius. Lua le fionga ya vui inga sione inga. Tolu to faya tau tu ave se iuli la faitele tai titi valoanga. Maleluna fa to faya siata te vui tafu. Minister Langolango mo le fionga sui Palemia. Honorable Paunga te mo te vui tala lelei Paunga. Minister Langolango mo le minister ele mafuanga fanua Honorable Fesolai Apulu Tusiupu Tungamala. Dawa fionga le fonga fitalai o fetuna inga na le tātou kapeneta o manatu e tatau o na fetunai ina ia so o le fau ma ialu i le au tā wheloa tā penanga le tātou whainga malo.